Venga, ¿qué estás haciendo, niño? Mezclar esto. Dale rápido que esto se saca. ¿Cuánto pone que tarda? 3 horas. ¿En ¿En secarse? secarse? ¿Qué hablas, chalao? 3 horas de manipulación. Ya está, no hay más vueltas. Chúpalo. Ahí cómo está. Chúpalo, no le pegues. No lo metas mucho para adentro para que no se caiga en el... No tanto, che, frénate. Que unos peores, cabrón. Que no son los cupitajos, ¿sabes? Que tienes que ahí... Que escupa. Que fu. Que gracia, Tú, venga, haga el machete. Le damos 3 puñaladas. No, otro que está haciendo un vídeo, mío. Y aquí que te lo metiera por el culo. ¿Y eso va a salir en el vídeo, hijos de puta? A no ser que lo edite. El Borja, El Borja quería meter pelo por el culo. Espera, niño. Pues que por ahí atrás. No, mete aquí a la izquierda. ¿Aquí? Sí, me queda así pegadito. ¿Qué pasa, tetes? ¿Tú, niño? Ahora, nos ha jodido el vídeo. Ya está. Soldador a frío, niño. Echándole bicomponente a ese. Porque está la rosca pasada. Nos ha Vale, hecho niño. fino que le metamos ahí la turca. A meterle ahí más chichilla. Todo el bicomponente ahí. Por detrás no llego. No, por detrás no lo intenté. Tóate. Está petado esto, ¿no? ¿Quieres oler? No. ¿Aún queda, primo? Pero tampoco hace falta ver si lo he hecho todo. Sí.